Швыхъвлапын бзита, хвду ззыгӏбауа ателебара апшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ. Къарча-Черкес ахабарква теленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къазма кытква уахьчӏва хӏбзазара йахцӏару аинтернет йанбарзынадзуш? Дукӏ мцӏуата йгӏацӏцӏыз ауысара антология ащатала ауыжвгӏанчӏви саби литература антологиягьи адуней йгӏаквылтӏ. Хӏреспублика ауагӏахъаква рцри бызшваквала йызпшуа анатраква адызгалуа Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания ателебара студия сквш 25 ахъыцӏтӏ. Грушка кыт агӏаныршара апочта къвшара анхара, ари агӏаныршара йаланакӏуа акытква рбзазагӏвчва гвыбжарата йрыму йгӏаквчважвитӏ йащтагӏайуа хӏсюжет. Ари апочта къвшара апны Къазма кытква рбзазагӏвчва агазеткви ажурналкви пшцӏыргара йахъазымкӏва асвет, агазыхвквагьи ршвырныс рылшитӏ. Асветыхв, газ, налог зымгӏва, ауат зымгӏва принимать хӏчпитӏ ужвыраъа. Ауи апхъала йгьаъамызта хӏуагӏаква райондза йцара атахъын. Йгвыргъьачӏвитӏ араъа ласдза йхӏшвата хӏунагӏва хӏадгылхуаштӏ рхӏвитӏта. Йгӏасайгвыргъьитӏ, шгӏасайгвыргъьа апш сара йгвыргъьахитӏ, йцӏитӏ-рума. Мачва цӏарцӏитӏ агазетква, ажурналква. Йазпшитӏ агазетква йацӏарцӏауагьи, гвыргъьачӏвитӏ, йахьчӏва агазет хӏзыгӏабгума рхӏвитӏта. Агари апочта къвшара апны интернет уызгӏарысабапыргьи Къазма кытква рбзазагӏвчва ауи ауысла быргвыра ду йанйитӏ. Интернет рхӏвитӏ. Ну, са абар араъа ари антенна бзи ахъадыргылын, ауыла зымгӏва аласчпитӏ. А сара тӏапӏанта сбзахитӏ. Вот сцахырквын стелефон закӏылагьи сгьзадгылуам. Дынакӏ аъапӏта вышкакӏ дыргылын ари хӏшкол Абаза-Хӏабльа уанцауа амгӏва атшпы апны йгылапӏ. Абаза-Хӏабла бзита йрымапӏ, ну, йызчважвитӏ, араъагьи тӏакӏв гӏанакӏитӏ. Ну, например, тӏапӏанта чвгьата хӏгӏапситӏ ауи ахъаз. Ари ателебараква унарпшуа зымгӏва апынгьи йгӏанарбитӏ, зымгӏва интернет, интернет рхӏвитӏта. Ансисквшгьи хӏдыргвыгъитӏ, закӏ азыхӏхуштӏ рхӏвитӏта. Ауыла хӏгвыбжапӏ. Ну, интернет вообще йгьхӏымам, хӏапны йгьгӏадзум ара апны. Ара связь йхӏыму модем акӏвпӏ йхӏыму ара апны. Ауыла хӏынхитӏ, зынгьи нхитӏ, зынгьи йынхум связь, ну, например, тӏапӏанта вообще почти йгьаъам, связь хӏбаргьи гьбаъам. Абаза-Хӏабла рыцӏа йаъапӏ. Ари Грушки, Малоабазинский, ну, 50 на 50 йцалитӏ ауаса связь. Ростелеком связьква рчпитӏ, проводкагьи натягивать рчпитӏ, ростовский, Ростов йапӏ йызчпауа. Проводкаква натягивать рчпитӏ, астолква апны йырчпитӏ. Ну, йшырхӏвауала, связь хӏымазлара атахъыпӏ. Ну, йырчпитӏ хӏва ужвы йалымгастӏ, сынчӏва йалгара атахъыпӏ. Хӏгвыгъапӏ ари ауыс ласыта йхъйушта, акъазмаквагьи уахьчӏва хӏбзазара йхцӏарахаз аинтернет радзушта. Хъвына Фатима, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Асквш шӏыц агӏаталымта сквш 90 лхъыцӏтӏ Тӏапӏанта кыт абзазагӏв, абашта айсра ду арыцхӏагӏара ймачӏымкӏва зыла йыцсыз атыл аветеран, айсра сквшква рымщтахьгьи зынхарала швапха пшдза зырхӏаз анхара аветеран, Анра аорден ахстепенкӏгьи йанкъвгагӏву Тӏыкӏва Зоя. Азаман цитӏ, рыцӏа-рыцӏа йхъарахитӏ абашта айсра гьарпагьач. Ауаса ауи айсра алгъач гӏаздысылыз агӏвычӏвгӏвыс йылахь амгӏваква, ауат амгӏваква ркъвайашӏыйартаква, рацапартаква йгвы анцӏрала йгӏатахитӏ, ауи лгвы йшгӏатахаз апшта, дукӏ мцӏуата сквш 90 зрыцкьаз Тӏапӏанта кыт абзазагӏв Тӏыкӏва Зоя. Къвбина сгӏатадритӏ. Адына айсра акӏвшун. Первыйта йангӏалага асхъан, айсра ангӏалага асхъан, ауи асхъан йадрыпхьунта, хмызкӏы йадрыпхьунта, хмызкӏы йадрыпхьунта, уацӏыхъван айсра йдырцун. Са дсыцын Кӏьышьмахваргӏа Роза хӏва пхӏвыспачкӏвынкӏ. Ауи апхьара дадрыпхьан, дадрыпхьунта, йадрыпхьунта айсра йыргахуан ахвчваква шӏархӏваныс, айсра ангӏалага акӏвпӏ зысхӏвауа. Ауи апхӏвыспачкӏвын слыцын, уацӏыхъван хӏыргатӏ дына, Южный Урал, уахьчӏва апшта йыздырхитӏ. Южный Урал хӏырган, ауи анамыца дангӏайуаз асхъан Волгоградла дгӏайтӏ. Волгоградла дгӏайын, Реша дына анамыцаква йара ауи йымгӏва ауыла дгӏайтӏ анамыца. Дгӏайын ковшла дына апсчваква аквырпсун. Аковшла йазыркӏкӏванта. Ауаса сыла йызбатӏ. Азджьакӏ ахъвшв ъарчпуз йдырцатӏ. Саргьи дына ани йпыртштшкваз, анамыцаква йпыртштшкваз амалолеткаква срыларцӏан, анамыцаква йпыртштшыз адына бельгвагӏвакӏ азнада чӏвымыгъ гӏалсхуан, амалолеткаква срылан. Сжьиз ауи акӏвпӏ йшцаз. Абашта айсрагӏан атыл апны лынхарачва апхъа гӏарпхьадзауата, айсра амщтахьла абзазара агӏащтӏыхра къарута йалалцӏаз хвду аквырцӏауата йгьи лысквш 90 йадахӏвауата Зоя Россия Федерация Президент Путин Владимир йхӏвахӏвра швъа гӏаладзатӏ. Хӏан, йшпасхӏвара, дангӏадри амш хӏаквхӏвахӏвырныс хӏгӏайтӏ, йалахӏчара дхӏрымазла. Арахьарыла аджвы йсхӏвуш, атгӏачва йшаъу апшла веса срахӏбапӏ. Жвгӏвы хӏгӏалритӏ, адуней бжьгӏвы хӏаквпӏ. Щардала йбзазара стахъыпӏ, щардала сидрума, гымхара гӏархьыдзаныс йгьстахъыма, ауаса всё равно йсымамкӏва сгьауам, бзи йызбитӏ. Асабиква? Асабиквагьи бзи йызбитӏ, ауагӏаквагьи бзи йызбитӏ, уагӏа сымамкӏва сгьауам. Йалахӏ, сквш хайырта йыззыгӏталуаш амсылман хӏрыуа ачӏвыйа, Аллахӏ ду атанахв, зымгӏва рыхъазгьи йара адуней йыкву, йа Аллахӏ, згӏвадара гӏарта. Жвынтахъа пшдза зызгӏайыз Тӏыкӏва Зоя йылрыбагъьитӏ лгӏариква хвыта йлыквырцӏауа, бзибарата ран йлызрыму шракӏву къару гӏалылазцӏауа, лысквшква йрылазырхӏауа. Зоя лкъаруи лбжьагажви лгӏариква йыргӏариху ргӏадзныргылрагьи рбжьарагьи йалалцӏауа, згӏвадара лымата, лцриквала дкӏвыршата ужвыгьи сквш щарда нылцӏыргӏатӏ. Хвына Фатима, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Россия ауагӏахъаква руысара антология агӏацӏцӏра йащтагӏайуа гӏаншарапӏ Россия Федерация Совет аунашвачпагӏв Валентина Матвиенко лапхъа 10 зцу Россия ауагӏахъаква руыжвгӏанчӏви саби литература антология агӏацӏцӏра. Араъа йауацӏакӏпӏ асквш 1991 амщтахьла йгӏаншаз 45 уагӏахъа бызшвала асабиква рыхъазла йхӏву автор 201 рынхараква. Ари антология йаншвалтӏ абаза литература йаднахалуа хӏуысагӏвчва ргӏвыраквагьи. Ари гӏаншара ахъазла ауагӏа, сидрума, нхара ду акӏвдыршатӏ. Аредакция советква гӏандыршатӏ ари йазалхта. Афедерал редакция совет аъан йынхун, арегионал редакция совет нхун. Ну, хӏара хӏахьыла ауи афедерал редакция совет Пӏаз Сергей далан, арегионал редакция совет Чкала Георгий далан. Ауат ауи апхъала йгӏацӏцӏыз антология адкӏылара, сидрума, анрагӏалра, ауи адгалра уысква швабыжта джьгарта йгӏарылалын, ауаса уыс ду акӏвдыршатӏ. Абар ауат рбзира араъагьи йалапӏ ауи. Абар йгӏахӏнапӏыцӏашватӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, ауат ухӏвара атахъыпӏ. Хӏа хӏпны абазаква хӏахьыла ари антология згӏвыраква алашваз йрыуапӏ Къвапсыргьан Валентина, лпсата бзихатӏ, лынасып йгьгӏанымкӏытӏ йылбахныс ауи лгӏвыраква. Ауи лара йаталкӏыз, сидрума, аса уысаквпшыра зму агӏвыраквагьи йалашватӏ араъа, ауаса квпшыра зму, проза квпшыра зму агӏвырагьи йалапӏ араъа. Апса Фатӏимат проза гӏвыраква гӏалдахӏвитӏ ауи ауат апроза гӏвыраква. Йджьащахъву ауи акӏвпӏ, Апса Фатӏимат лара йаталкӏтӏ ауат. Атакӏрагьи бзита йгӏалдахӏвтӏ ауи швабыжта. Ауигьи хӏайгвыргъьитӏ. Амщтахь ари счвквагьи ауаса цикл, ауаса цикл йгӏалсхыз ауат суысакӏ Виктор Куллея йатайкӏын, ауат араъа апны цба, ауат ацикл йауата цба араъа апны йалапӏ. И Шыбзыхъва Лариса луысаквагьи, ауатгьи араса абыркӏыра бзикӏ йнадзитӏ. Ари уыжвгӏанчӏви саби литература антология йалашваз атакӏраква ракӏвапӏ. Зквпшырала йпшдзу, йауацӏакӏула йбайу, асурат хӏальаматквала йаныргӏалу ари агӏацӏщтра йджьащахъву асаби дуней ахъышвква гӏанатӏитӏ. Амгӏвакви алахькви ацикл йауапӏ, «Дороги и судьбы». Йхпахауа уыса. Оригинал хӏгӏапхьапӏ, атакӏра ари йаныпӏ, ауаса оригинал хӏгӏапхьапӏ. Йхӏвара атахъыпӏ ауи оригинал йазаргванта йшатайкӏыз ауи, швабыжта дъазапӏ, уысагӏв ъазапӏ ауи йатазкӏыз. Ахьанта ануыкву уымгӏва йгӏацлитӏ, азамангьи мачӏкӏ тшаркъвумца йгӏайлитӏ, йузымгвачӏвхуа агӏазаб йгӏауыквхӏаз, уа йучвыдзитӏ анасып йгӏауыквшваз. Йкӏаумрыхӏан угвы, уымгӏва йсайрышта, умурад бзипӏ уымтшын чхӏарала тшхърыста, апстхӏва жвпӏара апшамчы хънацахуаштӏ, уымара кӏаркӏара ухъахь йгӏаншахуаштӏ. Йузырхъа уара угвы йту уагвала, адуней уызкву йнархъа ашвала, ахьанта ласхуштӏ, адахӏвра гӏайуаштӏ, агӏазаб йгӏауыквхӏазгьи уайгӏайуаштӏ. Йгӏахъынхӏвыхуаштӏ уынасып йынкъвахуа, азаман гӏадзуштӏ, уаргьи гӏаухӏвахуаштӏ, уыцӏлаква гӏакъагӏуштӏ шкӏвокӏвасышта, гвыргъьахъвбжьы атыхӏвачвахуштӏ ушта. Ауи акӏвпӏ щта, угӏапсата угвы кӏаурыхӏара гьатахъым уангӏапсара асхъан. Йанакӏвызлакӏгьи апхъахькӏьала закӏы лашаракӏ шгӏаншуш ауи уайгвыгъуа убзазара атахъыпӏ. Къарча-Черкес ауагӏахъаква рсаби литература гӏаншара пшдзата йазалтӏ ари уыжвгӏанчӏви саби литература антология агӏацӏцӏра. Хуна Фатима, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Сквш 25-ла щтахьла утхъахта, январь 19, Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания йапхъахуз аэфир акӏвшатӏ. Йаргьи ауи атшын йнанаркӏыта, январь 19 хӏтелерадиокомпания йамшта йщаквгылтӏ. Сквш йгӏадзапхьадза анхагӏвчва рпхьадзара йалахӏауа, йапшым абызшваквала йадыргалуа ателенатраква рыцӏа йщардахауа астудия урышв, къарча, абаза, черкес, нагӏвай бызшваквала ареспублика ахабарква апшыгӏвчва рыхьадыргӏвазитӏ. Ателестудия атурых сквш щарда гӏацӏанамкӏуазтынгьи ауи гӏаншара щардала йырчвшвытӏ. Астудия анхагӏвчва 102 райхӏа аднакӏылитӏ. Ауат йрыуапӏ ажурналистква, арежиссерква, аоператорква, аредакторква, амонтажерква, абжьы йадынхалквауа атакӏыгӏвчва, авидеоинженерква, датшагьи. Ансимшы быжьны йрайшу аэфир йгӏаталитӏ Къарча-Черкес ахабарква, ареспублика ауагӏахъаква рыбызшваквала ахабарква, апублицистика натраква акӏвшитӏ. Асквш шӏыц агӏаталымта йшцӏасхаз апшта акъральла арегионква йрыуу апхьарала джьгарта тшгӏазырбауа, аршӏыйари аспорти йырпщылу йапшым анкъвакъвраква йрапхъагылагӏвхаз, ауи акӏвымкӏвагьи асаби тыдзква рпны йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа Москва йхъаду акъральыгӏва мзагӏвцӏла йдрайгватӏ. Ари асквш агвыргъьахъв йапшым арегионква йгӏартыцӏын 5000 сабийта аларпшра йалан. Абаза муниципал районла йгӏаталуа асквш шӏыц йазынархаз ахъвмарраква дрылапштӏ Къарапагва кыт Квтанай апхьарта апхьагӏв Кӏьыщмахва Самира. Апхӏвыспа лгвгӏанагараква йгьи агвыргъьахъв лахӏварата йгӏалыланацӏаз йащтагӏайуа агӏвыра швахьаныргӏвазуштӏ. Акъральла йхъаду акъральыгӏва мзагӏвцӏла йазынарху агвыргъьахъв йалапшырныс Къарча-Черкес Республика йауата сабита 30-гӏв Москва йдрайгватӏ. Абаза муниципал районла ауат рсатыр далашватӏ Къарапагва кыт абзазагӏв Кӏьыщмахва Самира. Самира дгвакӏвапӏ, апхьарала лдахӏвраква бзипӏ, олимпиадаква рпны йызнымкӏва дапхъагылагӏвхатӏ. Ауи зымгӏва дырхъвыхуата Къарапагва апхьарта анхагӏвчва Самира йхъаду амзагӏвцӏла йазынарху агвыргъьахъв дцарныс йлыквдырпштӏ. Сынчӏва Абаза район отдел образования хӏара йхӏаквдырпштӏ хӏыуа заджвы сабикӏ дауахӏщтныс. Хӏа швабыжта хӏайгвыргъьатӏ и хӏсаби дадгӏагалтӏ ауаъа дцаныс. Апхӏвыспачкӏвын лыхьыз Кӏьыщмахва Самирапӏ. Лангьи хӏара хӏапхьарта дынхитӏ, лдахӏвраквагьи гьгымхам, асабигьи бзита, швабыж бзита дапхьитӏ. Хӏара швабыжта хӏайгвыргъьитӏ ари апш гӏаншара бзи йанакӏвызлакӏгьи йгӏаншарыз хӏапхьарта апны, хӏсабичва дахӏвра рымата, ауи адахӏвраква хӏаргьи хӏзгӏалкӏгӏахуата. Асабиква Москва йъадзаныз амшква джьащахъван, алырпшыртаква рдырбатӏ. Акъала Самира швабыж йылгвапхатӏ, ауаса апхӏвыспа лкъарабагва дгӏайхырныс шылтахъыз лцришвтала лгвы шщтӏаз гӏалылкӏгӏитӏ. Самира апхьара акӏвымкӏвагьи аршӏыйарагьи дапщылапӏ, дхвыцищтара ахӏвра бзи йылбитӏ, апхьарта йгӏанаршу ахӏврала акружок далапӏ. Черкесск хӏатыцӏын Минводы автобусла хӏдырцан, ауаъа Минводы апны поезд хӏаквчӏватӏ. Москва гӏвымшкӏла хӏнадзатӏ. Хӏангӏадзаз гостиница «Вега» Измайлово хӏдырцан, тшыхӏпщан, ауи амщтахь цирк имени Никулина хӏдырцатӏ. Ауаъа йапшым апредставленияква хӏдырбатӏ. Анхари атшын ащымта 26 декабря Кремлевская ёлка хӏдырцатӏ. Ауаъа ацӏайква рыхъаз представление щардата хӏдырбатӏ. Акъральыгӏва ёлка збатӏ, йсгвапхатӏ. Сыгӏвзаквагьи швабыжта йстахъыпӏ ауатгьи ауаъа йцата йырбаныс. Асаби швабыж йылгвапхатӏ. Ну, йапшым амероприятиеква, ну, йылзымхӏвауа, дайгвыргъьауа дгӏайхтӏ. Тагӏчва швабыжта хӏайгвыргъьатӏ, нана, дада хӏымапӏ, ауатгьи хӏцӏайква йрымбазтынгьи рхӏватӏ, хӏвнучка, внукква, правнучкаква йырбаз рхӏван, ауаса чвгьата йайгвыргъьатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ ауи уаъа далазцӏата, уаъа дызщтийыз, чвгьата хӏырзыразпӏ. Акъральла йхъаду амзагӏвцӏла айцарныс лшара зауыз чкӏвыныргӏа йгӏарыланацӏыз агвлахӏара щардала ргвы йгӏатахуштӏ. Чачан Аза, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ари хӏнатра алхӏыргитӏ. Бзила.